Ah, Daddy. Ilamago. How far? Good. See list wey I do for the things wey I need. You know say you say make I dey make up. Say the cream, as my skin dey that time, say you like am. So na this one now, na the things wey I buy. Hold on, na this one wey you just dey look am now. Na things wey wetin? As in both cream o, both makeup o, you know, things wey I go take dey, you know, ka m dịkwa otu ahụ m dị before ị nụọ m na. Ị ka ị chekwa na ka m teta n'ụra. Ị bịa kpọlite m n'ụra. Which one be say I for wait now? No be you dey complain say you no like, say you wan make I go back, make I dey look the way wey I dey take dey look before you marry me. So na the things wey I go take maintain myself. Total of everything is 500,000. Na 500,000 now. The thing, na the 500,000 sef na management. This one now be woman hair wey I wan buy. That one dem say na 150. E get the one of 250, e get the one of 500, e get the one of 1 million. But make I manage this 150 own. Short one and the long one. That is 3K. Then I go buy my makeup now. You understand? I go buy makeup. That one na 150K. Then the cream, no. See, you know say that makeup now wey be 150K. Eye pencil dey there, lipstick dey there, foundation dey there, body filler dey there. You understand? Ordinary powder dey there. You know, that one wey dem dey write for cheek. Ah. Okay. Headache. Which one? Kekwa mgbe headache nke a bidoro? Headache o. No, Daddy, I dey say everything now na 500,000. Na 500,000 na you go give me. So make I use go pimp myself. Sorry, headache. I get paracetamol. I go give you paracetamol. But shebi you don see the list, abi? Wait, wait, wait. Only this number one. 300, the two now are 300,000. 300,000. Number one and number two. 300,000. No, na the number one na im be 300,000. Then number two na 150. That is all the one makeup wey I go buy, 150. I just wan manage am o. You know say things don cost well well now. I just wan manage am. Wait, there is 150 and this. Wait, makeup ah. Ke your makeup. Ah, which one be which? Wetin be makeup? Makeup na your eye pencil, body filler, foundation, ordinary powder, as in those one wey dem dey write. You know those ones wey dey. You dey complain say I no dey make up again. Na the things wey, eh? Yeah. You wan hear me? I dey hear you now. Yes, it's true. I dey complain. See your sister skin. Or now how the before ka ọ dịzi now. As in no be the way wey The way wey I take marry you that time. Hair full here. The hair come dey shine. The hair sef come dey shine. Yes. Now I no see the hair again. Yes, I complain. But na make you go bring this list. No, na the things wey the thing dey for market now. Now you know see if I dey, shebi I no dey kukuma ask you for money. You wan tell me that time wey I never marry you, na all this item wey you write here, na wetin you dey use for Exactly. I no even write all of them finish o. I no write all of them finish. Just that you know say things don cost now. You go like that time how much dem dey sell fuel? Now how much dem dey sell fuel? That time fuel, liter of fuel na 150, 125. You know? Now almost 1,000 something. 1,000 something. Yes now. A liter of fuel, abi? Yes now. Thank God say you know say a liter of fuel na 1,000 something now. So all this thing don add money now. Okay. I said the 150,000 I wan just manage am. You know how much wey I take dey barb my own head? Daddy, I no understand. Na you dey complain say you no like my skin. I no dey make up. I no dey rub eye pencil. I dey barb hair. Which one be say wetin concern me concern? I take dey barb my own head. Only attachment number one is close to almost 300,000. But why you dey complain say I dey barb hair? I don hear. Why you dey complain say I no dey make up? I no complain. Why you dey complain say I no dey rub cream? I no complain again. I no complain again. No, you go give me o, make I start am. As you like, I no wan make you dey go outside. As you like the way wey I be that time before you marry me, make we continue like that. Don't worry. I no complain again. Me, I know I worry. I worry o. Ah, I worry o. Ah, which one be say make I no worry again? Me, I dey worry. I go say make I no worry. I dey worry. If you list all these things wey dey here now, almost 1 million naira. No be 1 million, 500. 500,000. Yes. You can calm down. Don't worry. Don't worry. I will find solution. Yeah? Better o, because as you don dey complain now, me I no dey comfortable with it. I don hear, I don hear. Before you know now, you go dey do all this, you go dey do side chick. I go bring paracetamol for you. Na only 500,000 wey I mention, na im headache don dey worry you. Wow. See the problem wey I go carry my hand carry o. Eh? Maka, as I dey tell am say, no, before I marry her, her skin dey shine before. Now, her skin no come dey shine. Eh? Na wetin I come dey tell her o. She come bring list almost 500,000. Say na wetin she dey use before. Hey! Yo.